Үтөө күн болоктон спорду таптаачылар, спорт сулустары очарытта беретин көрөгөт. Бүгүнгү ЛЖП 95 килени үктүр, сака серин бир баскын капсага жыта. Бүдүрүбөт бүлүү бөгөһө Николай Николаев. Тану сенен эвагын ина хапатангара апы деп үткир. Бүддах, үлхетки. Отыкы бертага хам жей товары молок. Отойдын күрөхүн дат. Эбеде. Матчарыга бастырмады. Кеббин, өтөкпүн, эбем батахта жолун. Бүлүү улугун жоккан нелегитен төрттөхмүн. Ием абый улугун кеберген нелегитен төрттөх. Олинатан икки токкотуунна ага деп курдук. Отан бем оса ам барта бүлүү улугун жоккан нелеге расбыда. Төрттөрүм ага мүттөн төрттөрүм барататан. Жокканга баалла деп курдук. Николаев жоллоо жокуска коракка 40-та келесиздер кемегер төбөстүлүк. Аспыт олонню үйүз күнүгер ханалас капсага игер бейдин ыяханыгар эрелдактик бастабыда. Бастыгыттан төрдүскалы жокона тускол төрөм бидим. Төрдүстөн аксыкалы билүүтэга спорт школа интернака багала карулу сүрөм ан сабатын интернака өрөм бидим. Ондан аксы класстан 11 скала сколовун бэм сколовар дойдуба түбүктөбүдүм. Ан бастыгы тренерим. Аточол гүчтүлүм болор буда. Скутурушту Петро Пигоргуруш тох кемигер, урок кемигер. Хапсагай дан ата тустууну каябыда. Өрөп бүтө. Ата өрөтө де кандыр мандык мандык ден. Бербек келен көр бүтө мостага. Эрге базал бүтөрүн нотону. Төт болон таллан мыт бастыгыла соолор болон мыт. Тустугун кырылып бүт. Ата кырды боксер болот деп тыйым, мастер деп болот деп тыйым. Того биле бәдин тугун булар бүтө. Мынтан аха көр дүрүн тон. Тене такка тустуу мека улган кластер голок кырган бада. Багар бататым. Тухун болсун, тустухун бар ба деди. Ким эрет угор кылар деп мен дегене. Ана агам онда ия мен эрет тустугун агам жасоо мен бу спортивный улук бар улган сол талак деп мен бар. Та нарите токтор берет мен. Тоо дейт кат кени миген улук татан турун тустугун болду жакка. Улук кенере тугор тустук кота жарык тынары деп. Бәм улук багар ба деди мен улак ишиш битте мен деп. Кален антан бу же Николай кайыларын котууларын бартын аттаатакка кара баам онон сүрүннән ыллакка букурдуктар 2-16 сыллакка каңалас капсагайын ар даркана 2-10 сыллакка сахар республикатын муутур кыйылага 2-19 сыллакка сахарена азия кубогун кахайына Ону таханан 2-10 онна 2-сүрбөө сыллар түмүктеринен сыл бастын капсага жытын атын сүкпүтө Баалай манчары атынан сака төрүк көрүңдөрүн кийинигер келебит. Модум капсагай саалаты тобус толору. Каз бидди капсагай жыт манна бетин албастарын, сылбырга камсаныйларын чочуяр. Тиритий корутуу буху хатый быхыгар Николай ыяханын түһөрөр. Бедиттен эдер улаттар кытта тутухан кабыхан уупутуттан бетсер. Тан Николай Николаев үлөтүгөр да болдун, жарыкка да болдун, үйдөх беринилер. Багарбы тылын хаянды толорор жарыккалан көддөккөн окуура мен тренер бен мен жарыктыйбын олин жарыктынырыгар күрөк тегерегер даан хилде беринилла үлөтүгер жамен экиринча сүбө бирге сүбө бирге болобу кене нур үлөлү жар билүүгө он үлү жан мен усуен жам жүрөкчүгө усуен нур таккан уже билсере билдетте онда кене этеретем яха билүүгө келе кындарда үлөлү кындарды бираккым тендакка келаган дебита та келаган дебита хаябыта келеккен хатта же аны мен сразу хаябытым хатте үтүм мына бу бүгүн үйдөйүшкө токун бидерим барам мен тийбидим кине бүтүлөм жарыгар сыгына бидда берин лах бу жарык кенне жарык кой табат жарык кенне бидэ хеккерла халан жарыктанар барлардан койду бидер басы кедер жалтын бидэ тахсар дийбит бидда берин лах жарыктанар мына Kayanda kayık tahtın, kayanda kutuk tahtın, ana kutuk dağını kıhıyer. Tan betiger kayır istimu kutuk olur, istimu. Antoyun gavurgat nesu güçke jarıklar. Kisiyen yine psikologiya uyulka tehe hamdiri olur bura. Uyulka, adetten uzu nedeyle nitten turukka kiren barabın. Uzu aspın yürümün korunan ben Hangavine kemin uğraşça tamın uğraşı kayıbın. İş pek girebin, ondan kürak tihi kemi gerdi. Doğru canlar derler de olok. Onları kokuduk in giren dillere. Tas kürü bitmişte onları bit olok. Olok
خوکواد کی رپن تو کد کاند تو گیبا کی دیگه ایشیگر باشه اولوگاتن هری بودن داده منیم کیه بینیم من چرخت تاک بین قبضایی قلباس کرده کیم تن بارک تو کنه بولین خیلی تمی پسکلوگی نکیه که دانره ایهان آن که دانره همه هیچیگه امی حقلی ایتالیا کنم، حقلی ایتالیا کنن، حقلی ایتالیا تو تهابون الله آورد دخ بیتن. دیگر من میوه بیتم میکه. او کدک من خان رو وای دخ بون. اوی بناب هدیت پیرویشتن. اگه اویون سجیتن بلیگولر دکمه. او کن کتام من میکه آورد دخ بنال تهمن. هم بیر بلیگین اتیکلیبر باری بار خیال دخ بنا. شد بین دخ بین. ابیم برتا هتاد جون. نه دیگر من میه. تا تو سطور بون کرده با کردم بران خیر. ایتر با. دانو سنن اولان این ها پتانگ را پیده بیتیر. تو تون کی تکنار توستم تقویب و بود. دوست خیلی کنادی. شیرگن تو منو اون نرگن. ولی این چقدر خیلی کنادی را قاضی. Бүлітаға персоналы физикай колледжка Николай Гүрлістің жүрсізге әтінен бәм жүрі бітер біт 2015 лағы бітер біт колледж бар. Үлілі бін, ол ұнатын мені спортивный туғыр сфера бар бін. Жарек бар ұттың туғы осы меға. Бұдан үші дейкім бар бін. Талай тұқар кейеттен ең бір сағарар болады. Атан сағары дейін болады, әтәхетәр ең ұрды. Тон кайалапа, тенге кисибапа. Тон именно ол капсайга дейін апаппен, шүйрюге, станыға болуын. Олейін отон, кенлер меқан ауру тоқтар дейі күрдік. Меген кәнне біттен кінаты жалыр болады. Қатық қоттыралы кәнне дейі күрдік. Күн аяндық бияқандық негесі болар ба. Бұл кейі басты күлсі қоты қоттап бадақ әрі кейдеген отон. Түйінағам, хүрға деген кінам бар хемет түйінаған ола. Оча, үлағыр жаңа хемет жартана жар болан. Атан жарға хемет күнай, мен неделеға, студенарым күттен неделеға 6 күн жартана. Бір күнінен ол. 16 күн олық күшке қарақты қарыңырырлық жартана өйді. Түйінен жартана оча хемет хейді егелер. Оны бәған қарысты оқынады. Петр Алексеев бұд, онында Манчары бұд көддірі, кім қайдақ тұрықтағын, кім қайдақ күйіқтағын. Қапсайынан жарықтан мұта ғен балатшы болы, онында текені сұғал хорық тұрғандан тұстар. Және ол специалі жарықтанар, қачайдынар, онында әді физикалы ақыпты бейінде. Онында қасығы құттамақы тұстар, онында әді атақты این بی بده هر کیران این بی را لطیف کرد. ولی این بله بیات پریم نخواهم ور اول باست اتاق کیره. اون تو نبیات ور. سپرتان اتن خوبی جن UFC بعد دیده. آه. اتو UFC نلخ. Это я как-то наректи корею. Корюнди. Отой корюбин. Да, ну хан группа лахпут, а хайрин группа та. Улан оттанте. Баре UFC фанаттера улан мунда тонан на. Хас ревилай хы хы. Эти хи давар болар. Че ба группа лахпут, хама это активный, хама это дуалин хенянар группам дяхм варо. Вот та барно тонан приветтер девин алох. Вот та корюхтера. Он разе мане уже ту кадр бухан на мяхи тяхтера. Группа, я куда? Парень, он Федерации тир, я не вижу тебя. Пацаны, браво тир, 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 Құрақты ғай үкі үштіған ғұрығым әте тоғызық қарете үнікке әрейді болын қоғыз. Басығы ғұрқы қоттырын барынған, бұл ғұрқы әтеуін баран, бастағы кейін ағар, барыларын ағар дақты тұстанған,
үйіс бола алаған. Олды барша қоттыр бұл кейін бейді әгір түстіғанда түрдіс бола алаған. Тұндық еңкірі моментлері қайымыз. Үйіс бола алаған? Үйіс бола алаған. Николай ипта мына 2014 жылда сүйіп кет мадунга залга. Ол сагана уже кене атақтар кеген бәдин көндірген көндір жерік кемете. Бұл кене стабильный. Үле де болдын, спорт та болдын, бартын жерелен тәңге үлелі қамсы хиджар. Бірген білу пет көлігер замынан үлелі хиджар. Онатан Николай бәте үрдәк үлхет ки. Үлхет ки онда мен бири тарихын өтемете қас бидді ки қайдақ та статустақ болдын. Кені барларын кетті тәнәқтік тәнәқтен құдық кетті көрсетті. Любой кені сен алыр, ол әме Ұлыхан үшей өрітті. Тоғай етерген қолыбыра Ұлыханы етіспейт, әбетер байбыт, тайбыт, онлар мен көрдіқ мені ары уағымсы кейін болады. Кенеға оның болдақ, кене қайдақ 60 пұт жоның күтті білген бары білге тұтуған білсен көрсен үлелі қамсы хейжалды. Білге бұлттан тұрар дақ бұт. Кене бұл ана құсқа хәджі біте біте ол кәмінге. Еті қас ұлақа дәуәппін ол күнен баран ұңғар таққа хәджі бұт. Ұңғар таққа мұт тұртасқа білге бұлттан тұрар дақ бұт. Оны тұқпыдың лицензиядың толыран кәлбіп біт. Байынай бұт үші өйті. Әтті, сақар ерін қанды көрі өті олар. Екі егер ең бұл ағатады, ол тейнікі. Ауғас туақ кәмеге таққал бұда. Күйі өрігі еде қыды. Тұн мәні бәріне дәріне тоғанды күм бұттым. Антон, әме өліген бар бұдым. Қылғы өліген бұдым. Оқтүтте өттірі. Барын етін ғанды бұтын күрдіқ. Ой дақынды хүдеттің өйін хүдет. Ол кені бұл кубаға зекетін чонда осылылаққа ме налас бұдым. Тіреуіңқа. Оның әті қасқан дейін өтелі хедер бұл ағы бұдым. Ол ағвар әрі хеде бұта. Антон әппет әті, енді қоғаған өкбатын қаяғы. Кәлін ағы бәді әрі дәрі бұта тиіп өңір бұта ғаразы. Тұнын өзі тоқпат Қоғаған әбіт, бейтірі тоқ бұты, әндік қоға бұт. Күлі өлірі әрім ұлғы талдар әбіт, әндік бұлырдылар қоға. Ол оның қор құтайдың күлі әдебі бұты, құтайдың күлі әдебі бұрытын туиындары өліктіған дектар әдебі бұр, қоға тек бұлырғы бейге түрік оң бұты, дегені құтайдың күті бар. Оныттан кенілеріме жар тақтар бейгеттен қала алады. Тұп бәдім, олың құтайдың күлі өкмін әпмедейін, бәдім, пақа қатанарик. Оны тек көрәтшілерге тұн қоғыз көмір. Тұн өтшілі тұқы құраш. Оты көрәтшілердің күйсілі бінде қарт. Тұлай тұқы үйтатым қайтатым дағында тұр. Бәді табылылан ер, әне бір әне кейдер. Тұн көрәтшілерге тұ күрақты ей кемігер тұқтақ. Тұн жұға соғысы ғын ақын. Туарымын тардар бәді. Кенлер мен мейін қайырлар. Қаз бидді күрістеге кеме қараманды берер, кеме қара бейбәттен үміт қана бады. Барынық бар. Барын, мен төрінің жартына жонына көйемінден бұл тәнбір кейді өкей бар, бұның ұққынады. Мен оңдық, ағам өттірім күлдігі мен үйдейтін әлі мен ұққын, кейді өкей бар қан бар. Бүгін бері еке еке, қасын кене қа бері еке күлдік. Қарынлаған оңдық ол үтші ұқтыба кейден, қайтарба кейден ұқ, кей барды қайтарын қайыр бұл. Спортқа бәрін көмейді ақында. Қапсағайға әте ұбайбың юрист әресін алық қай еретім. Қай емін кені сұтыларын бачаңғылы көремін, ұжы кені бөй-бөй түстен бөппілі бәрі жарқы қыртықын нағып көт. Хеме бачаңғылы көремін кені сұтыларын, онына тұлқымандық. Нұтылай тұға мотивационай тұлққа әте Александр Ильевич Урумин бәді. Дәді Саша, әте дәді Саша нұлық Әтін, және тақы кенеді ұнағы жамын демен.
Самый один хабыт кисин, кимнин он на каханадай. Чемпионат республики Петр Емельевич Алексей Берия Нюнбаулт Антоновка. Он на ямар баставыдым. Он на ардақын бадегіға лады грантур бұттыра. Бері түттен Евгений Алексеев тақыбыта. Он на кисі бол бұда. Он тұғым білейін наула аспат. Ипакка хатер дейі көрді. Тоғы тақырыттан бір нолға кейіп бұдым. Хүйелі төтті тақта бұдым. Оны кейіп бұдам. Оныр кесі бұдам. Тоқтылы ғоқ. Тоқтар көрді. Кір яғын ақтар көрді. Сот түргеттер бұдейін көрді. Видео көрді қонды көрді. Оныны кейі адам мұн бір хүйінді қабының көріне көберім тұран көрді бұдады. Оқта алып бір күнде қалдым. Оны бір күнден осы машина баралыға де. Қазір кіне фото тоқтар мен қоттар бұдым. Дорбына қадала бітем. Кейін кей бита. Но кей тарамы берін ек қанада. Женелин ол бақта кесе деп бит. Аттан арида кіне бір ікке қапсығынан чорбайыры ол кейітнен. Мен де кіне ме қасады кейтілі кей бітем. Тан тоқ болады. Көбер еге кейді апын ол тоқ болады. Хама вагыр ким дию күтүп, хама ракан кутасачым болачы боле. Ота көбертага хама жей табар ем олак кусту, сити кесети, күлү алы дию күндүк. Көрөктү яда көрөктү етен догарата догар болла, олага ата олак. Баас бут сахарына токтор бүдүм деме. Бир кесин. А, на баста апык кана мара те, жулстан кылчок кайтар бүдүм. Ота кеке, кета кайтарын кайтар бүдүм, токту деп атам. Улу эдер улага далабытым. Молодец деп атам. Но Белинді көріқті ебіп бәт. Кесе бі. Олі ентін. Кем білігінді әлбақты кесе қыт. Мен беріттін мен. Кейттарам барам мен. Әте нұчылды етаққа реванш тем барды. Оның үнірігіті әкірет емін әмін. Бәм оның тоқты ақпын олық. Кейттар бұ кемін қанна да тем мен бір реванш болы ғаты қыт ақпын. Бұғырыға бұл тапқан ұсқылықты ақпын деп көрді олық. Хыл ғырып тұрған әкірет әмін. Кинаға 10 үхін хеп әдеді? А, 10 үхін кинаға. Ani mete. Atın eti kiler bezeler de. Ha o kim de kiler be. O vakit ne kadar da garı o vakit bu hala. Tabi dedim atın o eti kiler doktorun şu eti hanam kadar bu lağına kina oldu mu? Bir hanama kadar bile bulurgu. Batır dar indi kina basıyor. Bu ham batır dar indi kurduk. Bari şey batır da şey batır da bile toz patta. Eri kapı indi kurduk da ki. Kolya kohunay matanana kurduk da. Tan bir tipe tuhtar da. Ulan bile nüçülü tak ambalar diye kurduk. Şu balalar diye kurduk. On kadar anlatan oldu mu? Baga hanam bollar kina oldular. O kadar tuttan. Kişi baga hanatın toları yürüyecek de. Неделя бит дегер алыбы жарык бутыр. Онна команда арықса бут, онна икка түттен кирсе бит. Мен атын команда бар бұл, онна Николай мен атын команда бар. Онна ойны бұл тама интерехіне онна болар. Қахан көйек бітігер, қахан құты оқ құзырылды. Аны спортсменнен болы бұл көйетінден құптыру бұл көйір айып бит. Олейін бір қаманды құтырда оны сөн ең қайдер, онтың ұтыра қаманды құтырда оны сөн ең қайдер. Қалуырым Николай мен тойына неме қиын барыр ба. Ол ең оның неме көстер туға. Ақ құта әджен, құта әджен жәрікі бар деген. Қандық бар болайын, ақылы ерін істемін. Күсін әте кейіне түгін, іс тұрғын ұғынныра осырылы істемін. Оқырдық Асқолон Павлап әте ұрқығын бол денірі лақты. Лақ, адыр бұт. Оның әтіқі күн әйеді сеқмін. Кейі әте, ұтым еғ
Анна Барбала не обхомля. Прохти не горим мас. Хаян не стоит, не рыл. Он на телегенте, рыл раньше дикстем. Мы кихини. А телегенте бьет это тос рыхте. Из их там были лирелок. Туга манак. А урате били ладе. Олин он на уйдарам это нуми. Хотя стем. Все дикстем. Икс иксе тикки рыхте стем. Та кинилерим иксен тохтар горем. Это иксен болу сенен. Allah kabar jing bar görev. İşte ağa düdü heri din kendi Allah görev. Allah ka bu bütün belteler dağ kineler varlardı. Onu tur görev. Onunla işte fantastika uza thriller inen yani onu tur Allah ka komedi onu baş kurdu. İşte aspekte bütün gördüğüm işte bugün onu yutun hatta tur Allah kıyılağa ibadet bilmişke. Mançare, bir hafta mançare terapi de bulatadı. O kanitten. Интервью терапевта. Жылу столой кейден тоқтақынден. Кей жылу оқтақ, кейіқтақ, әтулу оқтақ, кейіқтақ. Ача бейді сетей келі. Қала бұра, таменен оның тоқтақын. Дулу ғывын, тулу ғывын, кей ғывын ден. Білдіған ол бұлған кей әпеді. Ақабыт жылу бұқы терапевта орнынақ. Николай. Директор медандык. Там барта тенге урдук. Барта тенгер мандык. Олгостун бара нере толлар. Олар тоолар, олар оппа. Там бир түйүт акы бар булар. Карамагым бар деп жеп көрдүк кинем бара. Оне тенге барта наган. Кихи ширинден олар окум бар. Олок көп. Тугара каалар ди. Акабыт эдер күлөнү тигер багары эмет мен. Спорттен усанан қайыз қатар бақ, емені қапсыға егерің ұрбаппын, спорудыңдан ұтымын ақты жарықтаның, төхінден жарықтаны, ачаннан күйі өрігі екелеғі, қанағытын ұлық қандық дыбалы әйнеға түйірбек қағат, енне құты бары неқті ақыт. Мен бәм өте төз бәм ұлғым тұғыттан әтімін. Хембер кейі ұлғыртығыр Бәрәдік тәқтік сұлақтық жарықтанлаққа сетей келер, коллега. Мен бәм қытын ғыдачылар бар. Мен тұстуғын өйгевін өрі тұтачыларға, өвілен көрәчілерге тұн мақтанауын мияқа өзілдіргі ар, күйшкеме болуларға ар. Мияқа тұн өте әпетім көрдік, көрдіған тоқтан көрәчілерден ұны күйші олығын. Келінен қайғыларын өттімен бұл сетейен, көйен қотон бұтшаң алы күріқті әжірін жақпын әр. Келінерге мақталар әйін. Атан, хамай мақтанын жетін, ием ағам бұл әді. Хамай білін тұр әді ием ағам. Оқ бар барыта, оңырырын барыта, ием ағам тұғылар бұл әді. Хамен темі пейіптен ұбайда ақпын, білігі бар. Ол ұбайым еқі бұл қапсағай, бұл хебілігін болыр бұнан оңыр бұл кей, ол ұбайым олар еқі. Қан ұру бұл бұтақта болар, ол ұқпар меқа ұбайым. Әбдіақ меқа ол қапсағайы, кейін ұрбы кей кені бе. Хамай мақтанарым кен еқі мақтаным. Спортай кетігер, кені мейім әнді тағар бұдығар, сығар бұдығар. Үғары мұй, оққыда! Дәрі! Николай Николай ұдаға кері! Оққыда! Николай. Oh!